People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Romans seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. When you're strange, faces look out of the rain. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange, when you're strange, when you're strange. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. No soy una persona. Cuando miro a las demás personas, veo personas. Cuando miro dentro de mí, veo esto. Una silla vacía. Un hueco. Nada. Las personas sienten cosas todo el tiempo y después además hablan sobre ello. Me alegra, me entristece, me apasiona, me hiere. Miro a mis padres sentir cosas y yo en cambio no siento nada. Miro a mi hermano pequeño y pienso, ¿mi hermano pequeño qué? ¿Qué? ¿Qué nada? ¿Un cacharrito de perro? ¿Verdad? ¿Qué tal? Ven, que te coja. Nada. Es como una anestesia. Una desconexión. No soy nadie. La verdad es que no lo entiendo. Mi familia era una familia normal, compuesta por personas normales. Nos sentábamos todos a comer en la mesa. Veíamos la tele. Muy rico. Al final aprendes a fingir para no ser el extraño. Al final he conseguido llorar viendo películas tristes. Me he reído a carcajadas en fiestas de cumpleaños. Y hasta me he sentido sola cuando estaba sola. Ninguno de esos momentos fue real. Todo fue una gran mentira. En una de esas noches largas, de dar vueltas y chupar techo, caí en la cuenta de que no me importaba nada ni nadie. ¿Qué clase de ser inmoral es capaz de no sentir nada y encima fingir que lo hace? Aprendí. Me programé para hacer las cosas tal y como las hacía. Si algo parecía triste, lloraba. Mi labio empezaba a temblar y mi cuerpo se encogía. Las lágrimas tardaron algo, pero después fueron fáciles. Si la gente estaba feliz. Reía carcajadas.
ruido nasal entrecortado se esparcía rápidamente en un grupo. Si lo que percibía era enfado, me enfadaba también, movía las manos enérgicamente y gritaba. No fallaba. Siempre era la más vehemente de mi grupo de amigos. Todo gestos mecánicos, robóticos, encadenados. Oh. Hola. Un bebé como fletes sonrosados. Di, oh, inclina la cabeza a la derecha y pon cara de pucherito. Pero mejor evítate la voz de imbécil. ¡Ah! ¡Una fiesta de cumpleaños sorpresa! No tendríais por qué. Tiraría dos cuerdas imaginarias de tus labios hacia tus orejas, que tus pómulos presionen tus ojos, pero ábrelos, enseña los dientes, vamos, sonríe, respira y aguanta. Si la fiesta es buena, la representación durará horas. Un te quiero en un banco del parque a la 1:00 a.m. Mira sus ojos y aguanta 3 segundos. Y como si tuvieras un trastorno del lenguaje, mastica cada una de esas palabras. Mastica y susurra. Yo también te quiero. Un amigo te cuenta que su abuela ha muerto. Rodea su cuello con tus brazos. Vamos, rápido que lo nota. E intenta acompañar sus gemidos y espasmos. No exageres. Sostén su cabeza. Gestos cada vez más precisos y exactos. Soy una gran observadora. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. Por mucho que me esforzara, todo me da igual. Mis abuelos muertos y mis amigos, las palabras de amor y los bebés. Ni fu, ni fa. Llevo demasiados años fingiendo. Soy una hipócrita. Una cínica. Pero ¿qué otra cosa podía hacer? Las personas no aceptan a las personas que no son personas. No tenía puerta de salida. Mis padres se hubiesen asustado si su niña de 9 años, en vez de contestar al beso de buenas noches con un te quiero, les hubiese dicho: mamá, papá, me dais lo mismo. Hace 2 semanas, mi profesora de griego y latín me hizo subir al escenario del salón de actos de mi colegio. Fingí la sonrisa. Me
hablo del concurso. Y la emoción. Apagó luces de sala. Encendió un foco. Y sentí un escalofrío.